Umongameli Cyril Ramaphosa woMzantsi Afrika ubhengezee ukuba igqala likasomashishini ongasekhoyo Ugqirha Richard Maponya uzakuhlonitshwa ngomngcwabo waseburhulumenteni okwizinga lesibini nelinikwa osekela baphathiswa bakarhulumente. Inkonzo yokugxwalemswaneni izakubanjelwa eSandton ngomso. Ukanti umfi uMaponya uzakubekwa kwikhaya lokugqibela ngolwesibini weveki ezayo apha eRhawutini. Igqala likasomashishini Ugqirha Richard Maponya usweleke kwisibhedlele saseRhawutini ngomvulo eneminyaka eyi-99 ubudala. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ilizwi lovelwano kusapho lwakwaMaponya. Wathi igama lakwaMaponya liya kuhlala liyinkuthazo kwizizukulwana ngezizukulwana zelizwe loMzantsi Afrika. Inkonzo yokugxwalemswaneni izakubanjelwa kwityalike iRosebank Union eSandton kumantla eRhawuti. Uzakunikwa umngcwabo kwizinga lesibini laseburhulumenteni nonikwa osekela baphathiswa bakarhulumente nalapho ezakunikwa imbeko yinkonzo yesipolisa. Umongameli Ramaphosa ukwakhuphe umyalelo kokuba kuthotywe iiflegi kwilizwe ngokubanzi de kube ngokuhlwa kwangolwesibini usuku aza kufihlwa ngalo.